Хәылбзиақәа, аефираҿ адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿ Асҭанда Оҭарԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҳаспортсменцәа қәыԥшцәа аҳәаанырцә рықәгылара. Аиааира амшныҳәа иазку аицлабрақәа рыхҳәаа. Казантәи «Рубин» ахәмарҩы, аԥсуа шьапылампыласҩы Аксенти Чалигаа аспорт школқәа рыбжьара Урыстәыла аԥхьахә агаразы аицлабра даланы актәи аҭыԥ ааникылеит. Ари ақәҿиара идаҳныҳәалоит, аԥхьаҟагьы аизҳарақәа изеиӷьаҳшьоит. Риҵатәи аҳәырԥсарра аҟны еиҿкаан иласу атлетиказы 5, 15, 25 километр адистанциақәа рыла аҩра. 100-ҩык инареиҳаны апрофессионалтә спортсменцәа рхы ԥыршәеит уаҟа. Франциа, Украина, Урыстәыла, Аԥсны ахаҭарнакцәа рыбжьара арԥарцәа рҟынтә актәи аҭыԥ ааникылеит Артиом Бондарь, аҩбатәи Дамир Хмаил, ахԥатәи Ҭемыр Габуниа. Аҭыԥҳацәа рҟынтә ахьы лгеит Анастасиа Самсонова, араӡын даԥсахеит Евелина Ҳашба, аџьаз Ксениа Попова. Дмитри Зинченко 15 километр адистанциаҿы аҩбатәи аҭыԥ игеит. Иазгәаҭатәуп аицлабра ишалахәыз ахәыҷқәа рҭаацәагьы, нас зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Лолита Назарс. Донецктәи Жәлар Рреспубликаҿы имҩаԥган адзиудо азы аиндаҭлара ду. 120-ҩык аспортсменцәа рыбжьара иалахәын Аԥснытәи еизго акомандагьы. Гал араион ахаҭарнакцәа Џьулиета Радонааи Иполит Аҟәбардиеи ахьтәы медалқәа рыҽрыԥсартәит. Адзиудоистцәа азыҟаиҵоит Сулхан Киланаа. Аиааира амшныҳәа иазкны ҳтәылаҿы еиҿкаан амҵәышәымпыл, асамбо, анапылампыл, абокс уҳәа аспорт хкқәа рыла аиндаҭларақәа. Асида Саӷариаԥҳа урҭ рыхҳәаа ҟалҵоит. Стритбол, ари амҵәышәымпыл еиԥшу, аха убри аангьы зхатә ԥҟарақәа змоу спорт хкуп. Астритбол аҿы акоманда шьақәгылоуп хҩык амҵәышәымпыласҩцәа рыла. Ахәмарратә дәы ихшаны азганкаҿ ихәмаруеит. Мҵәышәк аҿоуп ажәыларақәа ахьымҩаԥыргогьы. Стритбол 30-тәи ашықәсқәа рзы аҿиара ахьаиуз Америкоуп. Усҟан иӷарыз ақалақь аҳаблақәа рҿы иалаҵәо иалагеит ари ахкы. Аҟәа араион аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак есышықәса еиҿнакаауеит аҿар рацәа еидызкыло еиуеиԥшым аспорт усмҩаԥгатәқәа. Урҭ иреиуоуп уажәшьҭа итрадициатәхаз Аԥсны Аиааира амшныҳәа иазку астритбол азы атурнир. Сынтәа уи иаҭыԥхеит Ешыра. Аиԥыларақәа мҩаԥысуеит иаарту адәаҿы. Данный турнир уже мы проводим пятый год подряд. В прошлом году он был приурочен ко Дню признания независимости, мы его делали на 26 августа. А в этом году мы решили приурочить его ко Дню Победы в Отечественной войне народа Абхазии. Ну, мероприятия у нас, например, уже прошли по полноконтактному каратэ, участвуем в футбольных турнирах, в том числе выезжали в Сочи. В общем, жизнь такая у нас спортивная, довольно-таки насыщенная в районе. Атурнир ахь ааԥхьара рыман араионқәа зегьы, аха зҽалазырхәыз аа-командак роуп. Урҭ рахьтә Аҟәатәиқәа ԥшьба, Гәдоуҭа, Гәӡера, Тҟәарчал. Ҳтәылаҿы аиԥш зеиԥшу аицлабрақәа шықәсык ахьтә ҩынтәоуп ианымҩаԥырго. Атурнир аӡбаҩ хада Николаи Гущин излазгәеиҭо ала, ҳаԥхьаҟа астритбол аолимпиатә программа иаларгалоит. Убри аҟынтә ари аспорт хкы ҳтәылаҿы ирҿиалатәуп. Аспортсменцәа уажәнатә ара иазыҟаҵаны аҳәаанырцә иқәгылартә аҭагылазаашьа аԥҵатәуп, иҳәоит аӡбаҩ. Три девочки и один мальчик. Ну, как бы в официальных играх такого нету, но мы не хотели никого обижать, чтобы и мальчики, и девочки играли. У нас две категории разыгрываются. Одна среди совсем юношей Сухумского района играются, это до пятого класса. И остальное мероприятие, остальной турнир играется как бы все районы и города, это вторая группа. И очень хорошо ребята бьются, стараются, каждая команда хочет победить, каждый проявляет себя по максимуму, волю к победе, все очень на хорошем уровне. Мы играем две подгруппы, из двух подгрупп выходят две команды, и они будут сражаться за полуфинал и финал. Аҟәеи Тҟәарчали реиԥылара џьбарахеит, 9-5 ҳәа ҳҭнықалақьаа аԥыжәара ааныркылеит. Ари аспорт еицлабра ахырхарҭала лассы-лассы акомандақәа шеиԥымлогьы адәаҿы аилҟьа-еилӷәӷәацәареи аиҩызареи аадырԥшуан. Ҳарагь сыхәмархьеит, Аҟәагьы ҳахәмархьеит, атурнир ҳаман, уагь ҳаиааит. Ахәмарра ибзиан имҩаԥысит, ҳаиааит, иаҳгәаԥхеит ҳшыхәмаруаз даара. Усҟак сашьцылаӡам иаарту аҭыԥ аҿы, аха иарку аҿы даара исгәаԥхоит, уагьы хәыҷык еиӷьуп. Я из команды «Спартак», но сейчас, так как стритбол, нашу команду разделили по три человека, и сейчас я играю в команде «Стичи». Игра была очень напряженная, мы шли вровень, и единственное, что нам помогло, это вот последний бросок и дополнительный тайм. На самом деле мы по большей части недооценивали их, потому что мы думали: ну мы же сухумские, мы же играем лучше, но на самом деле они показали то, что они тоже умеют играть. Мы играли и в Пицунде, и в Гагре, и так далее. В Сухуми есть площадка рядом с маяком, но у нее вид немножко потрёпанный. Ахәмарра аԥҟарақәа рыла кьаншьҭаԥсарала акомандақәа еиԥылон, аиԥылара мҩаԥысуеит 10 минуҭк ирылагӡаны. Командак аҿы хҩык ахәмарыҩцәа. Атурнир амҩаԥысшьала Аҟәатәи акомандақәа зегьы иаарылукаауа иҟан. Амҵәышәымпылтә турнир аспорт аветеранцәа аҟазацәа рыбжьара имҩаԥыргоижьҭеи сынтәа жәынтәуп. Аицлабра ҷыдала Аԥсны Аиааира амш ныҳәа иадҳәалан Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы есышықәса еиҿнакаауеит. Иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы акомандақәа еиҳа-еиҳазҭгьы сынтәа быжьба аарԥшуп. Иазгәаҭатәуп акомандақәа зыҩаӡара ҳараку амҵәышәымпыласыҩцәа апрофессионалцәа рыла ишеиҿкаау. Аспортсменцәа атурнир аартра рыдырныҳәаларц иааит Амилаҭтә олимпиатә комитет ахада Валери Ашба, аспорт аҟәша аиҳабы Жана Занҭариа. Аиааира ду амш ныҳәа рыцхә азгәаҭо, иаҳа иӷәӷәоу акоманда аиааира цқьа рзеиӷьаршьеит. Атурнир аӡбаҩ хада Александр Банников иқәгылараҿ иазгәеиҭеит. Мы сегодня в девятый раз собрались для того, чтобы почтить светлую память тех отважных, замечательных людей, которые отдали свои жизни за свободу и независимость Республики Абхазия. Ҳара ааԥхьара ҳәа ираҳҭоит абарҭ акомандақәа есышықәса иаауа, Черкесск, Волгоград, Славянск на Кубани, убырҭ ҳа ааԥхьара раҳҭоит. Нас дара идырны абри интернет иҭаланы ианеилыркаалак ишыҟоу, дара аҭыласра иалагоит, ҳаргьы ҳҭахуп ҳәа. Нас ҳара ирацәаҩӡангьы ҳазҳадкылаӡом. Хәымш рыла имҩаԥаҳгарц азыҳәан абри атурнир, аа-командак еиҳамзароуп. Екатеринбургтәи акоманда «Меркурий» сынтәа хәынтәуп аицлабра рҽаладырхәуеижьҭеи. Аклуб «Меркурий» 2012 шықәсазы иаԥҵан, Европеи адунеи рчемпионатқәа рҿы иқәгылоу роуп. Ари атурнир аҿы ҩынтә аҩбатәи аҭыԥқәа, знык ахԥатәи иргахьеит. Сынтәа актәи аҭыԥ иақәкны ирымоуп. Очень высокий уровень, на самом деле, турнира. Ещё было это заметно в прошлом году, когда здесь участвовало две команды из Свердловской области, участвовала команда очень сильная из Новосибирска. Здесь, когда идёт представление команд, международные мастера, часть международных мастеров, мастеров спорта очень много. То есть уровень на самом деле очень-очень высокий. А про сборную Абхазии ничего не могу сказать, потому что так получалось, что мы всегда играли в разных группах. Мы с ними не встречались. Но видно, что ребята как бы тренированные, хорошие. То есть вот сейчас вот у них первая игра, и вот как раз пришли посмотреть. Первый раз мы попали в группу со сборной Абхазии. Пришли посмотреть на своих потенциальных соперников. Ҳтәыла ахьӡала иқәгылеит акыр шықәса Аԥсны еизгоу акомандаҿ ихәмаруа амҵәышәымпыласыҩцәа. Ҳкоманда ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит хәымш ирылагӡаны ицо аицлабра азҿлымҳара ӷәӷәа шацзаауа. Иара убасгьы Волгоград акоманда еиҳа иалкааны иахцәажәоит. Ну, это как бы считается ветеранский турнир. Он проводится среди возрастной категории, там от 40 или от 35 и старше. То есть у нас тоже команда представлена возрастом 35 и старше. Турнир будет интересный, команды сильные. Это тот же Волгоград взять, который приезжает, они как на Кубке Багапша, это постоянно в призёрах, так и здесь, на ветеранском. То есть, ну, одни из лидеров, так сказать, турнира, да. Также команда Славянска хорошая, Екатеринбург приехали. То есть турнир будет интересным, я думаю, и игры должны быть получиться тоже хорошие. Аиԥылара аадыртит Аԥсни Черкесски ркомандақәа. Аҩганк рыхәмарҩцәа аԥышәа бзиеи аҿагылара ӷәӷәеи аадырԥшит. Хәымш ирылагӡаны акомандақәа аикәшаратә системала еицлабуеит. Иааиуа ҳҭыжьымҭаҿы ишәҳардыруеит аԥхьахә згаз акоманда арбану. Аҳҭнықалақь ахақәиҭтәреи Аиааира амш ныҳәеи ирызкны есышықәса анапылампыл азы аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи рыбжьара жәларбжьаратәи атурнир еиҿыркаауеит Аҟәа ақалақь аҿари аспорти рызҵаарақәа рзааилак. Аицлабра есышықәса инеиԥынкыланы имҩаԥыргоит, сынтәа 13-тәиуп ари атурнир. Аҭыԥҳацәа ркомандақәа рахьтә Аладатәи Новгород, Черкесск, Гәдоуҭа, Гагра, Аҟәа ахаҭарнакцәа рхы аладырхәеит. Арԥарцәа рыбжьара Ҷандара, Аҟәа, Гагра, Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол анапылампыласҩцәа. Атурнир аӡбаҩ хада Олег Лакрба аиндаҭлара зҽалазырхәыз акомандақәа рыхә ҳаракны ишьеит, насгьы иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа аспортсменцәа рԥышәа шеизнарҳауа. Аҭыԥҳацәа Донецк аартны иҟан, Ростов аартны иҟан, аха зыхҟьа аԥара мамзар акәхарын. Иааз командақәа даара ибзиоуп, аиҿкаара ума, ҽакума, техникалагьы ҳаҳҭқәагьы хәыҷӡак иаҵахоит, аха ирацлаброит ирзааигәаны иҟоу. Аладатәи Новгород акоманда раԥхьаӡа акәны ари атурнир рҽаладырхәит 2010 шықәсазы, уи аахыс изларылшо ала ибжьарыжьуам. Акоманда акәзар, зыҩаӡара ҳараку акәны иԥхьаӡоуп, Урыстәыла аԥхьахә агареи аиҩызаратәи еиԥыларақәеи рҿы қәҿиарала иқәгылоит. Иазгәаҭатәуп Новгород акоманда азыҟаҵаҩ Альфиа Мирошниченко аамҭак азы аԥсуа напылампыласҩцәа аҭыԥҳацәа Лаура Симониеи Людмила Бганԥҳаи шазыҟалҵоз, уажәтәи аамҭазы руаӡәк аҳәаанырцә дыҟоуп. Великолепный турнир, великолепные люди, великолепные залы. Как нас здесь принимает Олег Константинович и Сухумская земля, Абхазия наша великая, я по-другому сказать не могу, именно наша, потому что здесь всегда очень комфортно и очень красиво. Мы приезжаем сюда, тоже получаем определённый опыт. Мы приезжали сюда, и первые были, и вторые были, и третьи были. Сейчас вот тоже как бы боремся за призовое место. Мы сюда приехали как раз и наигрываться. Будем биться на следующий год, чтобы нам быть на России на призовых местах. Когда ваши дети приезжают ко мне в Нижний Новгород, я стараюсь сделать из них очень высококлассных игроков, и это получается. Но это моё умение и их работа. Аҩбатәи ахԥатәи аҭыԥқәа ргаразы еиԥылеит Гагреи Аладатәи Новгороди рнапылампыласҩцәа. Акомандақәа ахәмарра алагамҭа инаркны аҵыхәтәанынӡа аҿагылареи ажәылара џьбареи аадырԥшит, аха иаҳа изықәҿиаз акоманда Новгород акәхеит. Атурнир аҿы аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахоит. Гагра ахәмарыҩцәа еиҳа аԥышәа змоу ҳәа иалыркаауа Черкесск акомандоуп. Дара атурнир аҿы ахԥатәи ацәаҳәаҿы игылоуп. Мы проиграли только Карачаево-Черкесии 3:0. Гудауту и Сухум мы выиграли. Черкесск команда сильная, они очень хорошо тянут в защите. В нападении играют очень хорошо, с ними было играть очень сложно. Наша команда, молодая команда, я тренируюсь 4 года, девочки тоже. Мы стараемся, пытаемся где-то вытянуть. Конечно, Карачаево-Черкесия намного нас сильнее, это будет опыт для нас. Азеиԥш еихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ агоит Черкесск акоманда. Арԥарцәа рыбжьара Аҷандара анапылампыласҩцәа аҩбатәи, Аҟәа ахԥатәи, Гагра. Зҽалазкааз акомандақәеи иалкааз иреиӷьу ахәмарыҩцәеи азыҟаҵаҩцәеи иранашьан аиааиратә ҳамҭақәа. Асида Сагариа, Александр Чернов, Аспорт адунеи. Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Гьаргь Блаба Аԥсни Урыстәылеи абокстә еилазаара аҩнуҵаҟа ибзиаӡан дырдыруан. Иҭышәынтәалаз, зус бзианы издыруаз, аҿар аспорт агәыбылра дзыркуаз иакәны дыргәалашәоит. Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, Леон иорден ианашьоуп. Иара ихьӡала аицлабра амҩаԥгара иалагеит 25 шықәса раԥхьа Пицунда, иахьа уажәраанӡагьы ԥсахрада инхоит. Сынтәа аицлабра рхы аладырхәырц Аԥсны иааит Урыстәыла еиуеиԥшым акәакьқәа рҟынтә, Ҟазахсҭан, Арцах уҳәа аиашьаратә республикақәа рҟынтә 150-ҩык инареиҳаны абоксиорцәа қәыԥшцәа. Атурнир аартрахь иааит ҳтәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Валери Бганба, аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа, аспорт еилак ахаҭарнакцәа. Аицлабра аартхеит аҳәынҭқарратә бираҟ ашьҭыхрала, анаҩс еизаз зегьы рҿаԥхьа дықәгылеит Пицунда акурорт аиҳабы ихаҭыԥуаҩ. Бокс — это спорт сильных, смелых, достойных, любящих свою родину людей. Таковым был и Георгий Блаб, который, не задумываясь, отдал свою жизнь за свободу Апсны. Мы хотим, чтобы наша молодёжь никогда не знала, что такое война, чтобы они знали это только по рассказам старших, но всегда помнили своих героев. Хочу пожелать всем участникам турнира честной победы, достойных соперников, высоких спортивных достижений. Аспортсменцәа рҿаԥхьа иқәгылеит Алеко Гәарамиеи абокс азы ақәыԥшцәа рыбжьара Урыстәыла акоманда азыҟаҵаҩ хада Николаи Павлови. Урҭ абоксиорцәа аринг аҿы аиааира дуқәа рзеиӷьаршьеит. Аспорт азҟаза Гьаргь Блаб еихьӡарақәа рзы Урыстәыла зегьтәи акатегориа змоу аӡбаҩ ҳәа ахьӡ ихарҵеит, уи аршаҳаҭга иԥа инапы иадыркит. Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа ахада Альберт Кардиоглы иазгәеиҭеит аиндаҭлара иалахәу зегьы иреиӷьу абоксиорцәа шракәу. Турнир международный, считается класса Б. Да, очень на хорошем уровне. Тут очень много сборных команд различных регионов и стран. Тут есть и присутствуют и победители Европы, и призеры Европы. Это олимпийский бокс, три раунда. Да, в каждом возрастной категории они по-разному время считается. То есть это младшие юноши, это минута-полтора, старшие юноши 2 минуты и взрослые три раунда по 3 минуты. Ну, воспитанники, все участники турнира, то, что касается команды сборной Абхазии, это воспитанники Республиканской детской юношеской спортивной школы бокса, борьбы и тяжелой атлетики. Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Николаи Павлов акыр шықәса ари атурнир хылаԥшҩы хадас дыҟоуп. На начало каждого турнира всегда настаиваю, не настаиваю и заостряю внимание на том, что где абхазские боксеры. Тренеров прибавилось, залов прибавилось, а боксеров нет. И наконец-то в этом году вот зажглась звездочка. Дай бог, такие турниры нужны. Вот, во-первых, проводится в комфортное время. Вот, не так много народу, тепло. Вот, ребята хоть многие тут, география, посмотрите, какая география у нас, начиная от Дальнего Востока, заканчивая Калининградом. Вот, это только Россия. Турнир с каждым годом все прибавляет в своей мощи, в своем качестве. Вот. Так что желаю, чтобы дальше продолжалось так. С Божьей помощью, я думаю, мы справимся. Аиндаҭларақәа мҩаԥысуеит еиуеиԥшым акапантә категориақәа 16 рыла, қәрала 2001, 2010 шықәсқәа ирыҵаркуа роуп. Еиндаҭлара џьбарахеит Воронеж ахаҭарнак аринг аҿы имҩаԥигаз аиԥылара. Аспортсмен сынтәа хәынтәуп ари атурнир иҽалаирхәуеижьҭеи. Зынӡа аринг аҟны 100-нтә дықәгылахьеит. Урҭ реиҳарак иааирала ихиркәшахьеит. Уажәы 60 кьыла рыбжьара аиааира игоит. Так он меньше меня весит, но мальчик очень серьезный. Первый раунд очень серьезно мне дался. А второй уже более-менее, может, подустал он и я. Но у меня более дыхалка получше была. Я выдержал второй и третий раунд. А первый у нас на равных, может, даже. Он, наверное, и выиграл первый раунд. Побыстрее был. Он за скорость меня брал. В этом году, да, полуфинал у меня был с Абхазией. Да, очень серьезный был соперник. Выигрывал на ЦФО. Среди юниоров стал призером, вторым. Потом на ЦС «Локомотиве» стал первым, на ЦС я стал тоже первым. Семь раз становился победителем Воронежской области. Аицлабра еиҿыркааит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи Пицунда абокс афедерациа анапхгаралеи. Атурнир алҵшәақәа шәҳардыруеит анаҩстәи ҳҭыжьымҭаҿы. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Аиааира ахраҿы. Абас ахьӡуп асамбо азы ақәыԥшцәеи аҭыԥҳацәеи рыбжьара 16-тәи жәларбжьаратәи атурнир. Ҷыдала ари аицлабра аибашьыҩцәа аинтернационалистцәа ирызкны еиҿыркаауеит есышықәса. Сынтәа уи рҽаладырхәит Москва, Краснодар, Ставрополь, Шьхатәыла Ҟарабах, Ҟарачы-Черкесск, Донецки Лугански жәлар республикақәа рхаҭарнакцәа уҳәа 150-ҩык асамбистцәа ҿарацәа. Атурнир аартрахь иааз асасцәеи аспортсменцәеи рҿаԥхьа иқәгылеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Рафаель Амԥари, Аԥсны асамбо афедерациа ахада Михаил Чалмази. Ражәахәаҿы дара иазгәарҭеит аиԥылара ишеиднакыло иреиӷьу ақәԥаҩцәа қәыԥшцәа. Ҳара ҳаспортсменцәа рԥышәа аизырҳареи анаҩстәи рԥеиԥш амҩақәҵаразы ишхәарҭоу атурнир. Количество участников в этом году 250 человек. Оно в два раза ниже, чем было в прошлом году, но это связано с тем, что мы начали переходить немножко на качественный уровень. Речь идет о том, что мы начали вводить в этом году определенные стандарты, позволяющие нашему турниру получить какое-то международное значение. И это связано с оснащением техники, с проведением семинаров тренерского состава, судейской коллегии. Мы приглашаем уже судей экстра-класса, которые будут судить здесь на коврах. Я думаю, что это будет традиционно, и в этом году турнир будет проходить 3 дня. Есышықәса атурнир иаҭаауеит асамбо алегенда Хапаиа Арамбеи, Урыстәыла абаҩрҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз аусзуҩ Виктор Височински. Аҟазацәа ҳаиҿцәажәараҿы иазааҭгылеит аԥсуаа жәытәнатә аахыс ари аспорт хкы аҿы атрадициа дуқәа шрымоу, аспорттә интересқәа рыдагьы дара аиҩызара шрыбжьоу атәы рҳәеит. Со мной приехал чемпион мира по боевому самбо, призёр чемпионата мира, победитель студенческих игр по спортивному самбо Абазов Ислам. Он остаётся, он сейчас вот судит, останется и будет помогать проводить мастер-классы. Я в силу своих возможностей, конечно, помогаю. Мы с Юлмазом Михаилом очень плотно работаем. И все вопросы, которые можно, мы решаем. Но, к сожалению, наши возможности очень маленькие, поэтому не получается, чтобы этих ребят забрать, вот хотя бы человек пять-шесть, и доводить их до серьёзного уровня. То, что было в советское время, команда мощная. Я вот сегодня говорил, что Терновых Сергей, эта фигура была, заслуженный мастер спорта, двукратный чемпион мира. Такого уровня, к сожалению, пока нет ребят. Не потому, что их нету, их тяжело доводить, очень тяжело. Атурнир аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит Аԥсны асамбо афедерациа акыр шықәса шахыҵуа, иара убри аамҭа иалагӡаны иалукааша шырацәоу, иара аҿиареи аусушьалеи иахьатәи аамҭазы иаԥызго даҽак шыҟам. Самбо временно пока, конечно, но признали олимпийской дисциплиной. Это означает, что через несколько лет, возможно, через 5 лет, самбо будет представлено уже официально на Олимпийских играх. Но в связи с тем, что Абхазия пока не имеет возможности выставлять на Олимпийских играх свои команды по самбо, по дзюдо, по другим олимпийским дисциплинам, наши спортсмены, будем надеяться, будут попадать на Олимпийские игры в составе других государств. Но они всё равно будут оставаться нашими спортсменами. И поэтому Кубок Победы, это понятное дело, что мы через несколько лет после войны этот Кубок Победы начали проводить. Уж наши дети готовятся к этому турниру однозначно. Может быть, не весь год, но полгода уж точно готовятся. И плюс он уже имеет определённый уровень в спортивном понимании, куда приезжают нормальные юноши и девушки. Я имею в виду хорошего спортивного уровня. Аԥсуа қәԥаҩ Леон Черкезиа 73 кьыла рыбжьара Ҟарачы-Черкесктәи аспортсмен даҵаирхәеит. Арԥыс аашықәса ҵуеит асамбо ахкы иҽазыҟаиҵоижьҭеи, аҳәаанырцәгьы иҟазара маҷымкәа иааирԥшхьеит. Лассы-лассы аԥхьахә ҭыԥқәагьы ааникылоит. Очень нравится этот турнир, очень много людей. Больше всего люблю подхват, плечо с колен и бедро. Сегодня плечо с колен. Это мой любимый приём. Два раза бросил и по 2 балла. Ну, таким образом я выиграл. Краснодар ахаҭарнак Владислав Исаев раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа дааит. Иара ҩышықәса ирылагӡаны Урыстәыла еиуеиԥшым аицлабрақәа рҿы дықәгылахьеит. Насгьы иҳәеит аҭыԥантәи аспортсменцәа реидаҭларазы агәаҳәара шимоу. Пока что было две схватки. Первую схватку я проиграл, вторую схватку выиграл. Не хватило силы, уверенности. Во второй всё хватило, выиграл. Удержание сделал, попытался сделать болевой, во второй схватке не вышло. Занимаюсь я пятый год. Выигрывал третье место на, можно сказать, международных в своём городе. Выиграл несколько раз на междурегиональных соревнованиях. Асамбо азы аҟазацәа рыбжьара адунеи ачемпион Борис Багателиа дазааҭгылеит ари атурнир, аҿар рыбжьара даара ҵак ду шамоу. Еиҳараӡак ҳаԥхьаҟа еиуеиԥшым амилаҭқәа иртәу ахәыҷқәа ахьеизааигәахо, рԥышәа аизырҳареи реиҩызареи иахьацырҵо азы. Аспорт аҟны ауаҩԥсы даныҟоу, даҽакала ихәыцрақәа ҟалоит, даҽакала аԥсҭазаара даҽакала иҟоуп. Уи аҟынтәи анацәа, абацәа, абдуцәа ирдыруазароуп рхәыҷқәа, рмоҭацәа рнапы ианкны иааргароуп азал аҟны, иааӡароуп аспортзал аҟны, нас уи аамышьҭахь ақәҿиарақәа ҟалоит, адунеи аҟны уабо, ауаҩы дабоит, дцәырҵуеит, дсыхәыҷуп, иахьагьы иҟоуп аҵарацәа, ахәыҷқәа узықәгәыӷ, зхы бзианы иаазырԥшуа. Иахьабалак иаҭахуп аџьабаа. Џьабаадак аизаалаӡом. Аҵыхәтәантәи хәышықәса раахыс Аԥсны асамбо афедерациа имҩаԥнаго аспорт усмҩаԥгатәқәа спонсор хадацәас иамоуп амобилтә еимадара Аҟәафон. Акыр шықәса аимадара Аҟәафон имҩаԥнагоит апрограмма ҳара ҳаҩныҵҟатәи аспорт аҿиара азыҳәан. Иахьа ирзеиӷьаҳшьарц ҳҭахуп иқәгылоу зегьы ақәгыларақәа бзиа аадырԥшырц азыҳәан, насгьы дара ахәыҷқәа аахармоуаап. Зҽалызкааз акоманда ахаҭарнакцәа атурнир аиҿкааҩцәа рыхьӡала ирызшан аиааиратә ҳамҭақәа. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа, даҽаџьара ииашәымган. Аԥсны Ахада ихраҿы агара иазку аиндаҭларазы Бзыԥҭатәи аҽырҩырҭа еизнагоит Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә ажәлар. Иара убас араионқәа зегьы рҟынтә иреиӷьу аҽыбӷаҟазацәа аднаԥхьалоит. Алагамҭаз ахәаԥшцәа идырбан илахҿыху апрограмма. Зынӡа аицлабра шьақәгылан 1200 инаркны 2400 метра рҟынӡа еиуеиԥшым жәдистанциак рыла аҩреи аҵәыршәреи рыла аицлабра. Лхааи Жәындәрыԥшьааи рыҽцәа еицлабит аҵәа игәыдҵаҟны. Аҩкомандак аилҟьа-еилӷәыцәра аадырԥшит, аха еиҳа ирықәҿиеит Лыхнытәи аспортсменцәа. 11:8 ҳәа иаиааит. 1200 метра адистанциа актәи аҽырҩра Гагра араион ахраҿы агара иазкын. Идәықәҵан ҩышықәса зхыҵуа аҽыҩқәа. Аиааира агеит Баграт Аҩӡба иҽы Княгиня. Уи иашьҭанеиуан 1400 метра адистанциа. Аҽҟазаратә федерациа ахраҿы агара иазкыз аицлабраҟны зегьы ирыԥнагеит Оскар Ҭраԥшь дзықәтәаз Џьарназ Бениа иҽы Мел Принцесса. Ари аҽы аҭоурых убас иҟоуп, хәымза анахыҵуаз, сара сашьеиҵбы, сҩыза бзиа Аслан Лакоба ҳамҭас исиҭеит абри аҽы, ихәыҷны. Сара исааӡеит, иахьа иахыҵуа хәышықәса ирҭоуп. Вот, ари Очамчыра араион аҿы иҩхьеит, актәи аҭыԥ уи иагахьеит, аҩбатәи арагьы иҩхьеит, актәи аҭыԥ, аҩбатәи, ахԥатәи, Пицунда уҳәа абас, иара хәышықәса рхы аҵыхәала, ҩышықәса анахыҵуаз раԥхьа иҳарҩит, абри аабатәи ҽырҩроуп иара азыҳәан. Атрибунақәа хадырҭәааит аҭыԥантәи аҽыбӷаҟазара абзиабаҩцәа реиԥш асасцәагьы. Урҭ аршанхон араҟа ирбоз аԥшӡара. Аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа ракәзар, ргәы раҳаҭны аицлабра иахәаԥшуан. Зегьы еицҿакны иазгәарҭоит ари аспорт хкы аҿиара амҩа ишану. Ари аԥсуаа ҳзыҳәан акрызҵазкуа усуп, избан акәзар, аҽыбӷаҟазара аԥсуаа нахьхьынтә аахыс пату зқәаҳҵоз усын. Иахьа сгәы иаахәо даараӡа аҿаргьы аҵагылеит ибзианы, ари аспорт ԥхьаҟа ацара иаҿуп, ари милаҭтә спортуп ҳәа ҳзыҳәаны сгәы иаанагоит, иҵегьгьы еиӷьны иҟалоит ҳәа. Аицлабра еиҿкаан абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратәи еилакы, Гагра араион ахадара, аҽыбӷаҟазаратә федерациа рыбзоурала. Афедерациа ахада Аслан Камлиа аҵыхәтәантәи аамҭазы иаарԥшыз аизҳарақәа дырзааҭгылеит. Сынтәа ҽыкгьы ҳамаӡам, прокатла иааганы, ҳазегь ҳара ҳалшарала, ҳара ҳаҽқәа иҳааӡаз, ҳара ҳхала иҳааӡаз рыла, абас аҽырҩра мҩаԥаҳгеит. Ҳаԥыхьа иҵегьы иҵыхны, иҵегьы иҳаҵагылоу аҽқәа иҵегьы даҽа 20-ҟа рҿынӡа абрианӡа абриаҟара ҳамоуп. Уаанӡа ҳара иҳамаӡамызт аҽыбӷаҟазацәа, маҷын, ҳарҭ Урыстәылан ҳцаны аҽыбӷаҟазацәа ааганы ари иҳарҩуан ицоз. Сынтәа ҩыџьа заҵәык роуп иаа, егьырҭ ҳазегьы ҳаԥсуаа ахәыҷқәа роуп иҳаҵааӡаз рызегьы ахәыҷқәа абас аҽыбӷаҟазара бзиа ирбеит. Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡала аҽырҩраҟны Милор Шәлымба иҽы иацназгоз ҟамлеит. Ҳтәыла аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихраҿы даԥсахеит Даур Агәхаа, аҽы Стрит Рей. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала 2400 метратәи адистанциа аԥҵан. Уаҟа иқәгылеит аҽыҩқәа быжьба. Аԥхьахә агеит Ахра Ашәба зыхьӡ хара инаҩхьоу иҽы Фаст Кьорл. Фаст Кьорл хада лидирует, за ним Запрет. Астенд хысра. Ҳтәылаҿы шықәсык аԥхьа иаԥҵаз хкуп. Аԥшьгаратә гәыԥ араҟа лассы-лассы агәаҳәара змоу зегьы рзы аицлабрақәа мҩаԥнагоит. Убас сынтәа аицлабра еизнагеит аҭыԥантәи аспортсменцәа рыдагьы хҩык Шәачатәи асасцәа. Зынӡа 31-ҩык аиҳабацәеи фҩык ахәыҷқәеи. Аиндаҭлара шьақәгылан хеикәшарак рыла, алхратә ҩба, нас афиналбжа. Уаҟа хыԥхьаӡарала еиҳа ачанах ахқәа ззаархаз афинал ахь дцоит. Еиҳарак аицлабра иалахәу ашәарыцара иазҿлымҳау роуп. Актәи аҭыԥ згаз Руслан Уанчаа аԥсыӡкра, ашәарыцара уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа дрызҿлымҳауп. Араҟа иара иҩызцәа дрыцны аамҭа ихигоит, иҽазыҟаиҵоит. Сышқәыԥшыз ашәарыцара агәыбылра скит, аԥсабара сеиҷаҳауеит, иҳәоит иара. Ну, с 97-го года я первый раз пошёл на охоту с моим дядей, который показал мне всю, как сказать, эту красоту охотника. Мне понравилось, и с того времени, не переставая, схожу на охоту, воспитывал собаку охотничью. Я второй раз участвую. В прошлый раз у меня как бы не посчастливилось, не получилось выступить хорошо, но в этот раз собрался силами, усердными тренировками. Аҩбатәи аҭыԥ даԥсахеит Амиран Камлиа, ахԥатәи Адгәыр Мышәба. Атурнир аиҿкааҩ, насгьы аӡбаҩ хада Ераст Квираиа иазгәеиҭеит, аԥҟарақәа сынтәа еиҳа ишыџьбарахаз. Аицлабра даараӡа иблахкыганы иашәасҳәап аиашазын, еицлабуан гәык-ԥсыкала аҷкәынцәа, аха ишыжәбо еиԥш, еиӷьу далаҳхит. Аԥҟарақәа маҷк иҳарӷәӷәеит абџьар аныҟәгаразын, уи азамечаниақәа раҳҭон, иашаны аҟарымҵозар. Ус аԥҟарақәа ишыҟаз ауп ишыҟаз, 15-нтә ихысуан, еиҳа еихсыз даиааиуан. Ҳаԥхьа ҳгәы иаанагоит еиҳахоит ҳәа зхы алазырхәо аҿар рҟынтәи. Сынтәа абыржәы фҩык ракәын иҟаз. Сгәы ишаанаго, ҽазны 15-ҩык, 20 рҟынӡа иаҳзеизгар аҿар, даара изаманахоит ҳәа. Избанзар, абри аспорт иунарҵоит абџьар ныҟәгашьа, абџьар шышәарҭо, нас абри ахәыҷы изыҳәан изеилымкаауа, дшахьынӡахәыҷу ихахьы иаугар, нас наҟ иҟоу усуп. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс ишәарыцацәан, иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәон, зегьы ирыԥхьагылан ииашаны абџьар аныҟәгара. Иахьа ҳаамҭа иақәшәо амаругақәа рыла аинтерес аҵаны абџьар аныҟәгара акультуреи икылкааны ахысреи рымаӡақәа рыҭҵааразы алшара рымоуп зегьы. Аԥсуа қәԥаҩ Баџьгәыр Хәытаба Шьамтәыла адунеи ачемпионат аҿы иааирԥшыз иҟазара иабзоураны, 2020 шықәсазы Токио имҩаԥысраны иҟоу Олимпиатә хәмаррақәа Шьамтәылатәи еизго акоманда даланы дрылахәхоит. Аспортсмен Аԥсныҟа дхынҳәит, анаҩстәи ҳаиҿцәажәараҿы иаҳзеиҭеиҳәеит аицлабрақәа шымҩаԥысуаз. Хәынтә сықәԥеит адунеи ачемпионат аҿы. Актәи сзықәԥоз Корея аҟынтәи дыҟан дааны. Аҩбатәи австралиец, ахԥатәи ари ақырҭ иакәын, досетинуп, аха ақырҭ азыҳәан дықәԥоит. Аԥшьбатәи косовец, Косово аҟынтәи даан, убри сиақәԥон, и ахԥатәи аҭыԥ азыҳәаны украинец сиақәԥон. Аҩбатәи австралиец сықәԥоз ицәгьын хәҷык саниақәԥоз. Даҿан иара вообще, саниақәԥозгьы избон, даангылаӡомызт, дықәԥон, ихақәа срыхәаԥшны, убри хәҷык иаҳа исҭыцәгьан, аха сииааит. Актәи кореец, нас, ус хәҷык иаҳа дмариан иара иаасҭа. Ари, нас, ақырҭуагьы дыӷәӷәан, уи ақырҭуа ус призер Олимпиады и хынтә адунеи диааихьеит. Нас дыбзиан, уажәыгьы усҟангьы адунеи абыржә санықәԥозгьы уи иакәын ииааиз. Косовецгьы дыцәгьан, аха косовец иаҳа хәҷык анастрой сыман, олимпийская лицензиа анызгоз, убри косовец саниақәԥоз ауп. Косовец ииааизҭгьы, нас олимпийская лицензиа згон. Зегьы сыриааир акәын, убри ақырҭуа нас саниақәԥоз, убри сиааиуеит ҳәа акәын сызцоз. Иара сагьалагеит сиааиуа, нас хәҷык среброгьы атравма ссирхьеит. Уи азыҳәангьы хәҷык исцәыуадаҩхеит. Егьыс саналагаз, егьыс ҩ-балк згеит, ԥшь-балк згеит. Хәҷык ибзианыгьы салагеит, аха хәҷык исзымхаӡеит, авесгьы сзымхаӡеит, нас. Са иҭабуп ҳәа сҳәар сҭахуп Аԥсны апрезидент, уигьы дсыцхрааит, премиер-министр дсыцхрааит. Чемпионат мира ыҟоуп Будапешт. Убра сцоит, чемпионат мира, убра сықәԥоит, нас аԥхьаҟа итик сборқәа ыҟоуп, нас олимпийский цикл ҳәа ирҳәо убри саҿуп, абыржәы салагеит. Аԥсны амилаҭтә олимпиатә еилакы ахада Валери Аршба ақәԥаҩ Баџьгәыр Хәытаба дидикылеит, иқәҿиара идныҳәало аҳамҭа ианашьеит. Иахьатәи ҳаиқәшәара ари даара ахҭыс бзиоуп, аиааира дуқәа ганы, сериа акоманда азыҳәан иқәгылара иаразнак ишуҭаху иҟалаӡом. Ара ацхыраара ҟарҵеит аиҳабыра, аҳәынҭқарра ахада аԥхьа днаргылан, иаргьы даҵамхакәа, уа дахьықәгылаз, чемпионат мира ҳәа ирҳәо, дахьықәгылаз Казахстан ами, дахьықәгылаз убра, убрыс апутиовка ду игеит, сериа аҟынтәи Олимпиа ахәмаррақәа иҟало 2020 шықәса рзыҳәаны убра дықәгылоит. Убра уахьықәгылогьы иузеиӷьаҳшьоит аиааира, Олимпиа чемпион ҳәа аԥсуа хаҵа арахь ухынҳәны уанаа, ҳнапы ықәыргылан ус уныҟәаагоит. Ақәҿиарақәа узеиӷьасшьоит, аиааирақәа узеиӷьасшьоит, абзиара узаалап. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, уахатәи ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭахь инеит. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.